Marlene Bitmana, welcome to my YouTube channel. Vuka, I wear my bracelets. Yes, Vukela Bitmana. Use, like it's early in the morning. I had to charge my phone, but I thought, you know what, let me make a vlog. Fukikseni, Lapa is busy. Versus steps, I can see Namet Itati. So versus steps Namet. I'm not sure about the door, but so that's a learning a choice. So I'm not willing to do anything today. I'll just make food and food. Okay, let me make something to eat. Okay. I am done. Let's go. Then now that I'm done, let me brush my teeth. Why is a bonza? It's breakfast time. I don't like this and I don't know how to remove it. Uhlala nabani kwami? Kanye uhlala kwakhe nekwakhe. Oh, ayisithetha ngabafana ababini. Nantitha ngalowo lantuka. Umzwakanikani emva kokodwa. Mina ngingaphe uthetha nga I'm having eggs, mince meat and brown bread. I think mnothetha ngalo mfana. So sithetha ngabantu ababini bohlukeneyo. Lowa lapha phela. Ndibulale mntakam. I always add bleach so that if I do get zihlale zinuka kamnandi. Xa ndisebenzisa mhlawumbi zitya mna ndisebenzisa le ndithanda usebenzisa le niseyiphu yabo. Ndisebenzisa yona more than i-liquid soap. Sundibulale. Oh mntakamama ndibulale ndiyabulalela. Oh mntakamama. And then I always prefer that amanzi am abe shushu so that anything enamafutha apha ithini asukela amafutha igutyuke ishiya amanye endizawusebenzisa when I wash the pots. Ndiyeke amanzi am abandayo ngoba I put ii-glasses zakhe firstly. Andithandi yedwa nayo nathanda iglass. That's one thing about me. Xa ndizobeka idrink iglasi yam yabo sisifedyukeza ngoba zihlala ziklini and ziyacaca xa zihlambe zitya mna xa sihlamba abanye abantu apha endlini. Ewe umntanam ndiyamkhumbula usikham ndikhumbula ugayi yasihlamba zitya xesha lakubethelela umthetho xa gqitya uhlamba ugqityo if ugqityotyile nabeklini izitya let me not cook chicken izitya nikhona. You understand? So one of them have chicken izitya. So if ugqitya uzohlamba izitya but fayiduke zakhe uzoyiqonda no matter how lazy I am ndinukelwa zizitya apha makhawulezise ndithi noba ungalelele ke loo jiki it makes no difference kugayi. Kukho ezi thamba we use them xa senza iqanda or something azingakwazi zihlamba na. So what I do xa izihlambe ebusuku izitya ndiye ndithi jonga apha sana zihlambe then zibeke afternoon zazoobserve mna ndiziphindisele sihlambe afternoon. But ke uzokhula because sendimbona ngoku uyazi-understanda ngoba wabefika esomamam mamam abantwana mabafunde. In fact ngelakhe ufuna abafunde although they do not. Now I took the advantage yesikolo ngam afunde right. Umam would wash shirts for me nasendenza ugrade 12. She still does that with abantwana besister wam. And ke ngoku my question is nina umama xa ihlambe izitya eniphekela enianyela nenzani yo. Ngoba befika ke apho gayi ebengakwazi ukwenza nix like ebengakwazi uyenza into ibe clean nokuthi makahlambe loo plate yakhe ayikwazi ukuphumisa le phofu kwayena ekwazi ukuthi ngoagqiba uhlamba izitya apho mna nezandla ezimdaka amazi the nails are dirty amazi. But eventually shem umntanam uyazama andinoto ndikhumbula ngoku ke
ingqengqe phaa ngoba bekhona ikhomba tata ikhomba tata namhlanje andisemdeni wokufika so indizela ngesihlambi esikhaya. What I usually do is xa ndinazioil iindlela zam ndizibekela. I'm sorry about the noise guys. What I usually do is xa ndingena izinto zinintsi ze-breakfast ne-lunch nentuthu iindlela zam. And ke ngoku I'm not sure if ndinaso istilulu. Andisithandi istilulu endinaso. Ndinaso istilulu saseShoprite nesizi-rolls. But ke ngoku ndinento edyuthayo uba kwenziwa igrosari umntu makangene i-aisle ethile azento thina. And ke ngoku bendimphoqa lapha ndithi hayi bo wayenzeni istilulu esinje sindizongena kule aisle uyayazi uba kufuneka kubekho le sephi, funeka kubekho liquid sephi, kubekho i-powder sephi. Kuze nazo nje funa ntoni funeke kubekho i-all scrape asinayo ngexesha funeka kubekho istilulu. Kuze naso istilulu kuze nayo ibleach noba kazange nolavenda loo ndiqhela usebenzisa everyday kuze nayo noba uze nolemon and butter at the end. But the most important thing is that utheni uze nayo. Oh ndifuna ntoni kumntana abantu andikwazi ke ngoku bendithetha uba buy things I don't usually use. Nantsi ke i-grater. Unyana wam naye beke wathi xa ihlamba apha entsukwini wayithi sephu like namhlanje imashe itebhile yam. Ewe bazalwane kungegazi elaphalalayo emnqamlezweni ukuze mina nawe sisindwe. Oh kanene that's why ndicela namhlanje kusane ube ndisingela and nangoku ndiyibeka ngefowuni ndisinge. Kungegazi elikaJesu elaphalalayo emnqamlezweni ukuze mina nawe sisindiswe. Ndibeke ifowuni yam guys. Put my phone down. Ngenise icala engqondweni yam nasemzimbeni wam nasemphefumlweni wam. Nditshetshe ifowuni yam ke guys. Shopping. Ngibile mhlawumbi zitya. What I'm gonna do now is gonna thamisa my hands. So ndizohoya ibhizinesi yam. I love my me time where I get to do i-orders zabantu. Ndicwangcise uba what do I need, how much do I have, how much am I going to spend on what. I only do that very well xa ndindoda yazi. Oh guys ndiyayithanda into enelavenda bethunana. Oh yabona le i-hand cream ngasingapheli singapheli. Unfortunately let me make my orders bethunana so that ndizofowunela rana yam indenzele i-hood. Also guys, if you're watching this video uyandazi mos I'm a reseller, I'm a distributor. I have an opportunity for you. I am selling the perfumes where you are only joining in 99 rand and then you start buying stock from 400, from 475, depending on what are you buying. You can buy your 30 mil, you can buy your 550 mil at 475. Setyenziswa i-courier enguphako ifikela naphi apho funela ifikele khona edolophini leyo yakho yibane. So ndicinga le nto uba no man izolo ndizele kabini ndibe namawele izolo. So we are doing it and it's doing better, it's doing fine. So for me to make as orders, I have to check i-orders zabantu apha kuWhatsApp wam, then ndizibhale phantsi. It's when ndizibhale phantsi ndishona ngesizes ke ngoku zabo, where I'll be able to call my runner and tell him ngomso ndiyacela bra ungene town. If awuzungena town ngomso, xa ungene town ndixelela. What we usually do nerunner yam, siya communicate, I think like siyavana nalo mfana, because he's like bra so sundisendela you can if andifuna uyitya imali like nam xa ndizoya town andifuna uyisebenzisa kwinto ezingezizo le mali yehood. I need mhlawumbi ihood noba ziyi-5 or ziyi-10. What I usually do ndiye ndenze u-cash send, then ndingamshereli ipin atsho naye athi don't share ipin to me, you will only share ipin xa ndisetown, because nam ndiye ndithi ngolapha endlini ndifuna ukubetha ngemali yakho kwezinye izinto uyabo. He's just being honest. So what I usually do is that, so if ngomso akazuye town but I would have to go to town mna because I have orders zabantu efuneka ndizifakile, into endizayenza iyi-1 ndizokwenza sure that and ndirhalela amanzi amafike ngomso so that ndizoya estendini kule veki.
hence kuvaliwe esikolweni. So into endizayenza ndizawuthi before ndiye town ndiselapha endlini ndiyenze laa mali i-cash send then ndingamshareli ipini. Nam ke I won't be able to take laa mali because etawuni kuyagcwala, so andinalixesha lokhupha cash send. You understand? That's how I save money. Can you tell I love purple? Everything is purple. Everything is purple. This is pink. Okay, masenze niki orders abantu. I am taking orders Crocs, hoodies and Stanley cups. Ngibethana organize into. Okay, bensenda i-orders. Wafika umyeni nam wabesithi uye etawuni. Wahamba uye etawuni wabuya. Kwabe kufika usisi ke ngoku. Usisi ngumtshana wethu ke. Ndiyivala nangoku loo ncwadi. Sabuya ndigqibe senza. Wafika umtshana wethu. Umtshana! Mphathele uCarol. Uyandazi ndingumntu kaCarol, bucket for one. Hayi ke sisi okwabe sileva na. Ndamenzela owakhe uCarol. Nabe kungadelanga masimtyeni but ngo-2 ngoku like ndilambile. That's why ndisitya. Saleva hey. Xa sikhumbula naye bekunini ngoko. Ndothuka ixesha. Tamati song. Waphindela kuhappy apha besiya khona. Wabesithi masibethenge i-drinks. Bucket for one, between bucket for one. There's a friend of mine that also loves bucket for one, ne? But uthi yena uyamphaka. Ndimphaki mna ndifuna umtyela apha ebhakethini. Ase ndihlambe izitya nanga uyabanda. Ase ndihlambe izitya mna. Ase ngaphinde ngatyiwe. Ndizazi ndingumntu onjani. Ase ngaphinde utyiwe hayi. Mhlawumbi izitya 3 ngo zemini. Breakfast, lunch, dinner. Yeah. So ke uthi udila the champ uTikTok nguKhera no. And nam andisakwazi uKFC nguKhera ke nyhani unyaniswa udila. And andazi ngibani wesitsho, there is something about this bucket for one. Umtyela apha. Feels different when ubucket for one umtyela apha. Feels different when ubucket for one umtyela eplayitini okanye kwenye into uyaphaya eKFC engengayazi uba yintoni igama layo. uKhela must be here. Bucket for one. Ndizame ukwenza ezi orders nyani. I slept after lunch yam, so now ndibhekile, it's dinner time. Ubhuti myeni ukhona. Let me serve him. Silaleni. Good night.